Au nom du Père, et du Fils, et du Saint-Esprit, ainsi soit-il. Dieu Tout-Puissant, à l'aube des temps nouveaux, vous avez confié à Saint Joseph la garde des mystères du salut. Accordez maintenant à votre Église, toujours soutenue par sa prière, de veiller sur leur achèvement. Par Jésus le Christ, notre Seigneur, ainsi soit-il. Je vous salue, Joseph, vous que la grâce divine a comblé. Le Sauveur a reposé dans vos bras et grandi sous vos yeux. Vous êtes béni entre tous les hommes, et Jésus, l'enfant divin de votre virginale épouse, est béni. Saint Joseph, donné pour Père au Fils de Dieu, priez pour nous dans nos soucis de famille, de santé et de travail, jusqu'à nos derniers jours, et daignez nous secourir à l'heure de notre mort. Ainsi soit-il. Je vous salue, Joseph, vous que la grâce divine a comblé. Le Sauveur a reposé dans vos bras et grandi sous vos yeux. Vous êtes béni entre tous les hommes, et Jésus, l'enfant divin de votre virginale épouse, est béni. Saint Joseph, donné pour Père au Fils de Dieu, priez pour nous dans le souci de famille, de santé, de travail, jusqu'à nos derniers jours. Et daignez nous secourir à l'heure de notre mort. Ainsi soit-il. Chaste époux d'une mère toujours vierge, incomparable Saint Joseph, notre sort est entre vos mains. Puisque vous pouvez nous procurer la protection toute puissante de votre auguste épouse, comment se fait-il donc que, connaissant votre bonté paternelle, jointe au crédit que vous avez sur le cœur de Marie, il y ait parmi nous tant de chrétiens malheureux, languissants et imparfaits? Il ne tient qu'à nous d'être enrichis de tous les biens et de parvenir au vrai bonheur. Nous en savons la voie. Allons à Marie, par Joseph, et à Jésus, par Marie. Insensés que nous sommes, quand saurons-nous donc profiter des bontés ineffables de notre Dieu et des moyens assurés qu'il nous donne de fléchir sa justice? Qu'y a-t-il de plus aisé et de plus sûr en même temps que de se prévaloir auprès de lui des aimables noms de Marie et de Joseph? Qu'y a-t-il de plus consolant que de savoir qu'on ne les réclamera jamais en vain, pourvu qu'on les invoque avec une tendre affection, avec une entière confiance? Ô mon aimable protecteur, que d'autres vous demandent telle grâce qu'ils voudront, pour moi, je ne vous demande qu'une seule faveur, mais je vous la demande avec toute l'ardeur dont mon cœur est capable, c'est d'aimer Marie et d'être aimé de Marie. Plus Marie participe aux amabilités infinies de Dieu, et moins je puis l'aimer sans le secours de la grâce, d'un amour méritoire et sanctifiant. Obtenez-nous cette dévotion tendre et solide envers Marie, qui fait les saints et les prédestinés, et qui est un gage certain du salut. Recommandez-moi cette épouse immaculée, qui ne peut rien vous refuser. Dites-lui que, pour l'amour de vous, elle daigne me mettre au nombre de ses enfants et me prendre sous sa sainte protection. Je vous en conjure, par tout l'amour que vous lui portez,
et par le désir que vous avez de l'avoir honoré et aimé de plus en plus de tous les chrétiens. Ainsi soit-il. Je vous salue, Joseph, vous que la grâce divine a comblé, le Sauveur a reposé dans vos bras et grandi sous vos yeux. Vous êtes bénie entre tous les hommes, et Jésus, l'enfant divin de votre virginale épouse, est béni. Saint Joseph, donné pour père au Fils de Dieu, priez pour nous dans le souci de famille, de santé, de travail, jusqu'à nos derniers jours. Et daignez nous secourir à l'heure de notre mort. Ainsi soit-il. Héritier de la foi de tous les patriarches, grand saint Joseph, juste par excellence, agréez que je vous honore en ce jour, comme étant, avec votre divine épouse, le centre où s'est réunie toute la foi au Messie, ainsi que toute la grâce de l'Ancien et du Nouveau Testament. Si votre foi a eu de rudes épreuves à soutenir, ce n'a été que pour la mettre dans tout son jour, que vous êtes digne d'admiration, ô aimable saint. Lorsque l'ange du Seigneur vint vous révéler les merveilles que le Tout-Puissant a opérées dans votre auguste épouse, lorsqu'il vous ordonne de soustraire le divin enfant à la persécution d'Hérode, lorsqu'il vous rappelle dans la terre d'Israël, vous avez cru, sans hésiter, à la parole du messager céleste. Et votre foi a été si vive et si parfaite qu'elle vous fut imputée à justice. Grand saint, obtenez-nous cette belle vertu, qui est la base de toute sainteté, le fondement des autres vertus, et sans laquelle il est impossible de plaire à Dieu. Obtenez-nous cette foi vive, agissante, embrasée du feu de l'amour divin, qui ne se laisse ébranler par aucune attaque, qui reste fidèle dans toutes les épreuves. Faites qu'à votre exemple, nous vivions de la foi en ce monde, pour avoir part aux récompenses qui lui sont préparées dans le ciel. Ainsi soit-il. Je vous salue, Joseph, vous que la grâce divine a comblé, le Sauveur a reposé dans vos bras et grandi sous vos yeux. Vous êtes bénie entre tous les hommes, et Jésus, l'enfant divin de votre virginale épouse, est béni. Saint Joseph, donné pour père au Fils de Dieu, priez pour nous dans le souci de famille, de santé, de travail, jusqu'à nos derniers jours. Et daignez nous secourir à l'heure de notre mort. Ainsi soit-il. Ô fidèle Joseph, homme selon le cœur de Dieu, vous qui avez poussé l'abandon jusqu'au degré le plus héroïque, que je me vois éloigné de vos sentiments. Si j'avais quelque peu de cette espérance ferme, de cette confiance inébranlable que vous aviez en Dieu, me laisserais-je sitôt abattre à la moindre adversité?
oublierai-je si souvent les biens éternels pour m'attacher aux biens périssables de ce monde? Chaque jour, j'appelle Dieu mon Père, mais c'est une espérance bien faible qui m'abandonne aisément et me laisse en proie à toutes mes faiblesses, à l'inquiétude, à la défiance et au découragement. Mon aimable protecteur, vous à qui Jésus et Marie ne sauraient rien refuser, daignez leur parler en ma faveur, et obtenez-moi cette résignation parfaite qui, ne pensant qu'à aimer et servir Dieu, lui laisse le soin de tout le reste. Obtenez-moi cette espérance ferme que rien ne peut ébranler, cette espérance victorieuse qui surmonte tous les obstacles et toutes les tentations. Cette espérance amoureuse qui triomphe de Dieu même et le force, pour ainsi dire, à venir à notre secours. Cette espérance enfin qui, après nous avoir soutenus pendant la vie, sera notre plus douce consolation à l'heure de la mort et nous ouvrira les portes de la bienheureuse éternité. Ainsi soit-il. Je vous salue, Joseph, vous que la grâce divine a comblé, le Sauveur a reposé dans vos bras et grandi sous vos yeux. Vous êtes bénie entre tous les hommes, et Jésus, l'enfant divin de votre virginale épouse, est béni. Saint Joseph, donné pour père au Fils de Dieu, priez pour nous dans le souci de famille, de santé, de travail, jusqu'à nos derniers jours. Et daignez nous secourir à l'heure de notre mort. Ainsi soit-il. Ô séraphin d'amour, glorieux Saint Joseph, dans toutes les vertus vous êtes grand, mais dans l'amour de Jésus, vous êtes incomparable. Toujours voir Jésus, toujours penser à Jésus, toujours travailler pour Jésus, toujours parler de Jésus ou avec Jésus. Ah, quelles ardeurs, quel transport d'amour la conversation de cet adorable Fils ne dut-elle pas allumer dans votre âme? Heureux Joseph, nous partageons votre bonheur, mais hélas, nous ne partageons pas votre amour. N'est-ce pas ce même Jésus, ce Jésus si bon, si tendre, si aimable, qui vient s'unir cœur à cœur avec nous dans le sacrement de son amour? Vous le portâtes souvent entre vos bras. Nous le recevons dans nos cœurs par la communion. Vous pûtes approcher vos lèvres de sa bouche divine. Il entre dans notre âme et s'unit à elle d'une manière ineffable. Vous entendîtes les premières paroles que prononcèrent ses lèvres enfantines, et vous eûtes le doux plaisir de l'entendre vous appeler son Père. Avec quelle bonté ne nous parle-t-il pas lorsque nous savons l'écouter? Vous jouissiez de sa présence dans l'infirmité de la chair, sous les voiles de l'enfance. Nous le possédons aussi, caché sous le voile de son divin sacrement, dans un étal de gloire et d'impassibilité qui n'ôte rien pour nous à sa familiarité et à sa tendresse. Et cependant, nos cœurs ne sentent rien, ne lui disent rien. Tant d'amour ne nous inspire ni transport, ni zèle, ni ferveur. Ô prodige d'insensibilité! Ô Joseph, que Marie seule surpasse en amour. Faites cesser un si funeste prodige. Jésus ne peut rien refuser à votre tendresse.
Demandez-lui donc pour nous, non la santé, non les biens de la terre, mais uniquement son amour et son plus pur amour. Ainsi soit-il. Je vous salue, Joseph, vous que la grâce divine a comblé, le Sauveur a reposé dans vos bras et grandi sous vos yeux. Vous êtes bénie entre tous les hommes, et Jésus, l'enfant divin de votre virginale épouse, est béni. Saint Joseph, donnez tout Père au Fils de Dieu, priez pour nous dans le souci de famille, de santé, de travail, jusqu'à nos derniers jours. Et daignez nous secourir à l'heure de notre mort. Ainsi soit-il. Fidèle imitateur de Jésus et de Marie, humble Joseph, vous qui avez été aussi petit à vos yeux et dans l'opinion des hommes, que vous êtes grand devant Dieu. Apprenez-moi à être comme vous, petit et humble de cœur. Hélas, vous le savez, mes péchés, après m'avoir rendu ingrat envers mon Dieu, m'ont encore rempli d'un sot orgueil, qui est la plus grande plaie de mon âme. Vous ne cherchez qu'à vous cacher aux yeux des hommes. Les dons célestes dont vous êtes ornés ne servent qu'à vous inspirer le plus bas sentiment de vous-même. Et moi, je ne cherche qu'à paraître et à être estimé du monde. Mon amour-propre m'a aveuglé. Il me cache mes défauts et ma laideur. Et loin de gémir sur ce fond inépuisable de corruption que je porte en moi-même, je me glorifierai du peu de bien que je fais, ou plutôt de ce que je ne fais pas tout le mal que je pourrais faire. Je pousse quelquefois l'aveuglement et le délire de l'orgueil jusqu'à tirer vanité de ce qui devrait me couvrir de confusion. Ô aimable Saint, mon protecteur, mon patron et mon Père, je vous demande en ce jour une vertu qui est le fondement de toute la perfection chrétienne. Obtenez-moi l'humilité, la grâce de me reconnaître moi-même et de me mépriser. Obtenez-moi de fouler aux pieds cette vaine idole du respect humain et de ne chercher à plaire qu'à Dieu seul en toutes mes actions. Que j'aime comme vous le silence et la vie cachée, que je sois comme vous, oublié et méprisé des créatures, que les humiliations et la croix de Jésus-Christ soient mon partage en ce monde, comme elles ont été le vôtre. Ô Jésus, Marie et Joseph, je veux désormais mettre toute ma gloire et mes délices à m'humilier à votre exemple. Ainsi soit-il. Je vous salue, Joseph, vous que la grâce divine a comblé, le Sauveur a reposé dans vos bras et grandi sous vos yeux. Vous êtes bénie entre tous les hommes, et Jésus, l'enfant divin de votre virginale épouse, est béni. Saint Joseph, donnez tout Père au Fils de Dieu, priez pour nous dans le souci de famille, de santé, de travail, jusqu'à nos derniers jours. Et daignez nous secourir à l'heure de notre mort.
ainsi soit-il. Glorieux Saint Joseph, vous dont l'Esprit Saint a fait un si parfait éloge, en vous donnant le nom de juste. Je suis ravie d'admiration en contemplant les trésors de grâce et de sainteté dont votre belle âme est enrichie. Vous êtes comme un soleil éclatant, où toutes les vertus brillent dans tout leur lustre. Quelle humilité, quelle charité, quelle douceur, quelle pureté, quel détachement, quelle obéissance. Ou plutôt, quelle est la vertu qui ne se trouve pas en vous? Ah, mon aimable protecteur, prosterné à vos pieds et couvert de confusion, j'avoue que je n'ai aucune de vos vertus et que je suis au contraire sujet à une infinité de défauts et d'imperfections. Ne permettez pas que je demeure plus longtemps esclave de mes inclinations vicieuses. Avec votre secours et celui de votre divine épouse, je prends la résolution constante de travailler de tout mon pouvoir à l'acquisition de toutes les vertus dont vous nous avez donné, l'un et l'autre, l'exemple le plus éclatant et le plus digne d'imitation. Je veux surtout veiller avec un soin extrême à la conservation de la pureté, cette belle vertu qui vous est si chère. Je veux être obéissant pour pouvoir un jour chanter les victoires remportées sur les ennemis de mon salut. Je veux être véritablement pauvre de cœur et d'esprit pour mériter le royaume des cieux promis à ceux qui ont le bonheur de vivre ici-bas dans un saint détachement. Vierge sainte, et vous, juste Joseph, obtenez-moi la grâce précieuse d'être enrichi de toutes vos vertus. Faites que je marche sur vos traces pour parvenir à l'éternité bienheureuse. Ainsi soit-il. Je vous salue, Joseph, vous que la grâce divine a comblé, le Sauveur a reposé dans vos bras et grandi sous vos yeux. Vous êtes bénie entre tous les hommes, et Jésus, l'enfant divin de votre virginale épouse, est béni. Saint Joseph, donné pour père au Fils de Dieu, priez pour nous dans le souci de famille, de santé, de travail, jusqu'à nos derniers jours. Et daignez nous secourir à l'heure de notre mort. Ainsi soit-il. Ô bienheureux Saint Joseph, homme chéri de Dieu, je ne puis me lasser d'admirer les trésors de grâce renfermés dans votre belle âme. C'est Jésus, ce sont les perfections et les grandeurs de Dieu qui occupent votre cœur tout entier. Les œuvres extérieures ne sauraient vous distraire de la présence de Dieu, et l'amour donne un mérite immense à vos plus petites actions, qui sont autant d'actes de charité parfaite. Heureuses vos mains, qui ont porté si souvent le Dieu de majesté, et qui n'ont travaillé que pour lui. Heureux vos yeux, qui n'ont cessé de le contempler. Mais plus heureux votre cœur virginal, qui l'a toujours aimé, et qui n'a jamais aimé que lui. Modèle admirable de recueillement et de ferveur, vous avez reçu une grâce spéciale pour attirer les âmes à Dieu par la pratique de l'oraison. Daignez éclairer, purifier et sanctifier la mienne. Daignez l'introduire dans ce sanctuaire de la vie intérieure, dont vous m'inspirez une si grande estime et un désir si ardent. Je comprends, hélas, combien j'en suis éloignée. Misérable que je suis,
À peine pendant une courte prière puis-je tenir mon esprit attentif et mon cœur faiblement uni à Dieu. Les heures, les journées entières se passent sans que je pense à lui. Une foule de pensées vaines, inutiles et souvent même criminelles s'empare tout à tour de mon esprit. Si j'aimais mon Dieu véritablement, si Jésus était mon trésor, mon amour et mon tout, ne trouverais-je pas mes délices à demeurer près de lui? M'en coûterait-il donc tant de lui dire, quelquefois, que je l'aime? Glorieux Saint Joseph, maître de la vie spirituelle, protecteur des âmes qui aspirent à la perfection, je viens à vous, comme les peuples pressés par la faim allaient à l'ancien Joseph. Voyez la misère et la disette extrême où mes passions ont réduit ma pauvre âme. Tirez-moi de cette affreuse langueur, de cette tiédeur si dangereuse où je vis depuis si longtemps. Obtenez-moi le recueillement intérieur, l'esprit d'oraison et de prière, la pureté de cœur et d'intention, l'amour de Dieu et la ferveur. J'espère tout de votre bonté, ô dispensateur des trésors de la grâce, et je m'abandonne entièrement à votre conduite. Ainsi soit-il. Je vous salue, Joseph, vous que la grâce divine a comblé, le Sauveur a reposé dans vos bras et grandi sous vos yeux. Vous êtes bénie entre tous les hommes, et Jésus, l'enfant divin de votre virginale épouse, est béni. Saint Joseph, donné pour père au Fils de Dieu, priez pour nous dans le souci de famille, de santé, de travail, jusqu'à nos derniers jours. Et daignez nous secourir à l'heure de notre mort. Ainsi soit-il. Bienheureux Saint Joseph, c'est surtout à l'heure de ma mort que j'ai besoin de votre protection. Je vous la demande aujourd'hui pour ce moment terrible où je ne sais si j'aurai la force de vous appeler à mon secours et de prononcer les doux noms de Jésus et de Marie. Hélas, après la vie criminelle que j'ai menée, j'ai tout à craindre de la justice de Dieu. Mes péchés et mes infidélités me font trembler. Mais pour vous, juste Joseph, la mort ne pouvait avoir que des attraits. Votre sainte vie ne pouvait être suivie que d'une mort précieuse aux yeux de Dieu. Grand saint, qui êtes le modèle, le patron, le consolateur des mourants. Faites, je vous en conjure, faites que je meure de la mort des justes. Mais afin que je puisse espérer une si grande grâce, obtenez-moi de vivre comme vous, en la présence de Jésus et de Marie, afin de mériter par là d'en être assisté à la mort. Que je meure dès ce moment à moi-même, à mes passions, à mes désirs terrestres, à tout ce qui n'est pas Dieu, afin de vivre uniquement pour celui qui est mort pour l'amour de moi. Oui, je veux, avec la grâce de mon Dieu et sous votre protection, commencer dès ce moment à me préparer à la mort. Je veux faire pénitence de mes péchés et commencer à aimer Dieu de tout mon cœur, de toute mon âme et de toutes mes forces. Jésus, Marie, Joseph, c'est dans l'espérance de votre secours et sous vos auspices que je forme ces résolutions. Jésus, Marie, Joseph, soyez-moi propice, maintenant et à l'heure de ma mort. Ainsi soit-il.
Je vous salue, Joseph, vous que la grâce divine a comblé. Le Sauveur a reposé dans vos bras et grandi sous vos yeux. Vous êtes bénie entre tous les hommes, et Jésus, l'enfant divin de votre virginale épouse, est béni. Saint Joseph, donné pour père au Fils de Dieu, priez pour nous dans le souci de famille, de santé, de travail, jusqu'à nos derniers jours. Et daignez nous secourir à l'heure de notre mort.